ຂະນ້ອຍខ្ញុំ ព្រះករុណាទាំងឡាយ សូមឱកាសពីសំណាក់នៃព្រះថេរៈគ្រប់ព្រះអង្គ ដើម្បីបានដឹកនាំស្វាធ្យាយនៅព្រះភិក្ខុបតិមោក្ខ។ ចឹងក៏សូមអារាធនាលោកម្ចាស់ដែលចេះចាំនៅព្រះភិក្ខុបតិមោក្ខ ស្វាធ្យាយបានគ្រប់ព្រះអង្គ ហើយញាតិញោមជាពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ តែងចេះស្ដាប់នៅព្រះសង្ឃស្វាធ្យាយនៅព្រះភិក្ខុបតិមោក្ខដោយសេចក្តីគោរព។ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ajjuppasatthā paṇṇaraso. Yadidaṃ saṅghasampattakālaṃ, saṅgho upasampadaṃ kāleyya, pātimokkhaṃ uddiseyya, saṅghassa pubbakiccaṃ parisuddhaṃ. Āyasmanto ārocettha, pātimokkhaṃ uddisissāmi, taṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma. Yassa siyā āpatti, so āvikareyya, asantiyā āpattiyā taṇhī bhavitabbaṃ, taṇhībhāve na kho panāyasmanto parisuddhāti. Vedissāmi yattha kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ anussāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ anussāviyamāne sarameṇo ābādhaṃ āvikareyya, sampajjeṇa musāvā, tassa hoti sampajjeṇa musāvā. Tato kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā, tasmā sarameṇena bhikkhunā ābādhena visuddhibhikkhena santi āpatti āvikātabbā, āvikatā hissa phāsu hoti. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto nidaanaṃ. Tatthāyasmanto pucchāmi, kañcatha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kañcatha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kañcatha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Nidānuddeso niṭṭhito. Tatra me cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ saṅghassa ceva samāpanno apaccakkeyya, tuppalāyaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, antamaso tiracchānagatāyapi, pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā āsanaṭṭhāya saṅkhātaṃ ādiyeyya yathārūpe adinnādāne rēci, no coraṃ gahetvā haneyyaṃ vā bandheyyaṃ vā pabbājeyyaṃ vā corassepi lose mulhasete, na sete, tathārūpā bhikkhu attānaṃ ādiyamāno ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussavaggahaṃ jīvitā voropeyya, satthahārakaṃ vā sampariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, abhū purisa bhaddehi viññū pāpakena dujjīvitena, matante jīvitā seyyoti. Iti cittamanocattasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ sopānayikaṃ alamariyañāṇadassanaṃ sāmaggī careyya, iti jānāmi iti passāmīti, tato aparena samayena samanuggāheyyamāno vā asamanuggāheyyamāno vā āpanno visuddhā bhikkhu evaṃ vadeyya: Jānāmevaṃ āvuso avacaṃ jānāmi, apassaṃ passāmi, tucchaṃ mussāmi, labhanti aññatra adhimānā, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā. Yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhu hissa taṃ saṃvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā, pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmanto pucchāmi, kañcatha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kañcatha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kañcatha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pārājikuddeso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghe disesa dhamme uddesaṃ āgacchanti. Sañcettānīkā sakkā vijjati aññatra sopenanti. Disesā yo pana bhikkhu attano vipariṇatena ca tena mettugāmena saddhaṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpajjeyya hatthaggahaṃ vā veṇiggahaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parāmasanaṃ. Saṅghe disesā yo pana bhikkhu attano vipariṇatena ca tena mettugāmaṃ tathārahe vijjāhe abhyaseyya yathā taṃ yuvā yuvatā methunūpasañhitāhi. Saṅghe disesā yo pana bhikkhu attano vipariṇatena ca tena mettugāmassa santike attakāmapāricariyā yāvanaṃ bheseyya etattakappakāni paricariyānaṃ yamīdisaṃ sīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacāriyaṃ etena dhammena paricareyya. Methunūpasañhitena. Saṅghe disesā yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya atthāya vā purisamataṃ purisassa vā atthāmataṃ ceyyathāni vā taṃ khaṇikāyapi. Saṅghe disesā saññācakā yo pana bhikkhu na kuṭaṃ kareyya mānena asammekaṃ attuddesaṃ pamāṇikaṃ karitabbe tatretaṃ pamāṇadikkhassaṃ. Tattha bhikkhu abhinetabbā desanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparakkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhavo tasmaṃ aparakkamane kareyya bhikkhave anabhineyya vatthudesanāya pamāṇaṃ vā attakāmāya. Saṅghe disesā mahallakaṃ pana bhikkhu na vihāraṃ kareyya mānena bhikkhu abhinetabbe vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparakkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhavo tasmaṃ aparakkamane mahallakaṃ vihāraṃ anabhineyya vatthudesanāya. Saṅghe disesā yo pana bhikkhu bhikkhuṃ tattha dosaṃ āpatitaṃ amūlakena pārājikena dhammena anoddaṃseyya appeva nāmānaṃ imamhaṃ tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā amūlakañca vattaṃ adhikaraṇaṃ hoti bhikkhu ca dosaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ tattha dosaṃ āpatitaṃ aññāpekkhiyā dhammena anoddaṃseyya appeva nāmānaṃ imamhā brahmacāriyā cāveyyanti tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā aññāpekkhiyañca vattaṃ adhikaraṇaṃ hoti koci sārasamato uppatanno bhikkhu ca dosaṃ pattidāti. Saṅghe disesā yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa pītiyā parakkameyya samādiyā paggāhatattha so bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Me āyasmā samaggassa saṅghassa pītiyā parakkami, pītina saṃvattaṇikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādiyā yasmā saṅghena samaggo hi saṅgho samudāmino avivadāmino ekadesā phāsu viharatīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya. Samāno bhāsetabbo tassa paṭinissaggāya yāva tatiyāñca samāno bhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya. Paṭinissajjeyya. Saṅghe disesā daseva kho pana bhikkhussa bhikkhū honti anuvattakā ekavittaka ekavitvā vittayavitti. Evaṃ vateyyaṃ me āyasmanto vinayavitti ceso bhikkhu amhākañce so bhikkhu candañca ruciñca ādiyā voharati cina tenupassati amhākampi taṃ khamatīti. Te bhikkhū bhikkhūhi me āyasmanto evaṃ āvuccatha. Na ceso bhikkhu dhammavitti na ceso bhikkhu vinayavitti me āyasmantānampi saṅghabhedo rucitaṃ sametāyasmantānaṃ avivadāmino ekadesā phāsu viharatīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi tatheva paggaṇheyyuṃ. Te bhikkhū bhikkhūhi yāva tatiyaṃ samāno bhāsetabbe tassa paṭinissaggāya yāva tatiyañca Uppajjiyyāmi netaṃ paṭinissaccayuṃ. Iccetaṃ kosalāno ce paṭinissaccayaṃ saṅgīti sesā pi kho panivittuppajji cittagahate uddissapariyāpannesu sakkapatesu bhikkhave sahadhammike. Vuccāmi no attānaṃ avacanīyaṃ. Karotīmimaṃ āyasmanto kiñci avacattha kalyāṇaṃ ve pāpakaṃ ve, ahaṃ pāyasmante na kiñci vakkhāmi kalyāṇaṃ ve pāpakaṃ ve, veramathāyasmanto. So bhikkhu bhikkhave evamassa vacanīyo me āyasmā attānaṃ avacanīyaṃ ākāse vacanīyameva āyasmā attānaṃ karotu āyasmāpi. Vatthu sahadhammena bhikkhūpi āyasmantaṃ vattante sahadhammena. Evaṃ saṃvuḍḍhī hi tassa bhikkhavato parisāyāti te aññamaññavacanena aññamaññavuṭṭhāpanena te evañca so bhikkhu bhikkhave vocāmi no tatheva paggaṇheyya so bhikkhu bhikkhave. Vatthati yaṃ samaṇo bhisitabbo tassa paṭinissaccayā. Yāva tattiyañce samaṇo bhisiyyāmi no taṃ paṭinissaccheyya iccetaṃ kusalaṃ no ce paṭinissaccheyya saṅgīti sesā pi kho paneva aññataraṃ kiṃ maṃ vediggamma. Upanissāya viharati purato sakkā pāpā samācārā. Tassa kho pāpakā samācārāti sante ca vasayante ca kulāni ca tena tuttānīti sante ca vasayante ca so bhikkhu bhikkhave evamassa vacanīyo. Purato sakkā pāpā samācārā āyasmato kho pāpakā samācārāti sante ca vasayante ca kulāni cāyasmatā ca vasayante ca so bhikkhu imaṃ ha āvāsa alante idha vasena te evañca so bhikkhu bhikkhave vocāmi no te bhikkhu evaṃ vadeyya chandagāmino ca bhikkhu dosagāmino bhikkhu mohagāmino ca bhikkhu bhayagāmino ca bhikkhu tādisakāre āpattiyā ekaccaṃ pabbajenti ekaccaṃ na pabbajenti te so bhikkhu bhikkhave evamassa vacanīyo me āyasmā evaṃ avaca na ca bhikkhu chandagāmino ca bhikkhu dosagāmino na ca bhikkhu dosagāmino na ca bhikkhu bhayagāmino āyasmā kho kuladosakā pāpā samācārā āyasmato kho pāpakā samācārāti sante ca vasayante ca kulāni cāyasmatā vasayante ca pakkamatāyasmā imaṃ ha āvāsa alante idha vasena te evañca so bhikkhu bhikkhave vocāmi no tatheva paggaṇheyya so bhikkhu bhikkhave yāva tattiyaṃ samaṇo bhisitabbo samaṇo bhisiyyāmi no taṃ paṭinissaccheyya iccetaṃ kusalaṃ no ce paṭinissaccheyya saṅgīti sesā uttaraṃ kho āyasmanto therassa saṅgīti sesadhamme. Yesaṃ bhikkhu aññataraṃ ve aññataraṃ ve āpajjitvā yāva dehaṃ cīnaṃ paṭicchante te tāva dehā tena bhikkhunā āgamā parivatthabbaṃ parivatthaparivāsena bhikkhunā uttaraṃ chārataṃ. Jānāmi nato bhikkhu yattha seyya vīsatikano bhikkhusaṅgho tattha so bhikkhu abbhetabbo ekena pacce ūno vīsatikano bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ abbheyya. Te ca bhikkhū girāhā ayaṃ tattha samijjhati. Tatthāyasmante pucchāmi kiñcittha parisuddhi. Dutiyampi pucchāmi kiñcittha parisuddhi. Tatiyampi pucchāmi kiñcittha parisuddhi. Parisuddhetthāyasmanto tasmā taṇhāya evametaṃ dhārayāmi. Saṅgīti sesatissa niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhaṃ ekavākāya aparijjhane āsane alaṅkammaniye nissajjaṃ kappeyya, tamenaṃ saddheyyavacasā upāsikā disvā tānaṃ dhammānaṃ aññatarena vadeyya pārājikena vā saṅgītisesena vā pācittiyena vā. Saññaṃ bhikkhu paricchenamino tānaṃ dhammānaṃ aññatarena kāretabbo pārājikena vā saṅgītisesena vā pācittiyena vā yena vā sā saddheyyavacasā upāsikā vadeyya. Tena so bhikkhu kāretabbo. Ayaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana paricchannaṃ āsanaṃ hoti niraṅkammaniyaṃ alañcakā hoti mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vijāhi apesitaṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane mātugāmena saddhaṃ Eko ekaṃ saccaṃ kappeyathamena saddheyyavacasā upāsikāti. Svadhvanaṃ dhammānaṃ aññatra na vateyya saṅgīti sesena ni saccaṃ bhikkhū paricchannamino dvānaṃ dhammānaṃ aññatra na kāretabbo saṅgīti sesena vippacete yena ve yena ve sā saddheyyavacasā vateyya tena so bhikkhu kāretabbo. Ayampi dhammo aniyato tadhaṅgo āyasmanto dve aniyatā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto. Tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Aniyatateso niṭṭhito. Ime kho panāyasmanto taṃsā nissaggiyā pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Na te tacīvarasmā bhikkhunā ukkattasmā kaṭhinena sahaparamaṃ atirekacīvaraṃ dhāretabbaṃ. Taṃ attakāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Na te tacīvarasmā bhikkhunā ukkattasmā kaṭhinena ekarattaṃpi bhikkhu cīvarena uppavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Na te tacīvarasmā bhikkhunā ukkattasmā kaṭhinena bhikkhuno paneva akālacīvaraṃ uppajjeyya ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ. Paṭiggahetvā kuppameva kāretabbaṃ. No ce sā paripūremhi saparamattena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ na kkhapetabbaṃ. Saparipūreyya satiyā paccāsāya, tato ce uttaraṃ na kkhappeyya satiyāpi paccāsāya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā pūraṇacīvaraṃ dvippayāve tippayāve akālappayāve, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññatra pārivaṭṭakā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikaṃ gahapataṃ vā gahapatānaṃ vā cīvaraṃ viññāpeyya aññatra samayā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo acchinnacīvaravihote bhikkhunā tacīvaravi ayaṃ tattha samayo. Tañce aññātiko gahapati vā gahapatane vā bahuhe cīvarehi abhihaṭṭho pāvareyya santaruttaraparamattena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ sādhitabbaṃ. Tato ce uttaraṃ na kkhappeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhu paneva uddissa aññātikassa gahapatissa vā gahapatanīyassa vā cīvaracetāpanaṃ upakataṃ hoti. Iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā bhikkhu cīvarena ajjhāti sameti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appāvarito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vata maṃ āyasmā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā ajjhāti hoti kalyāṇakamyataṃ upādeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhu paneva uddissa ubbhaṇaṃ aññātikānaṃ gahapatīnaṃ vā gahapatānānaṃ vā paccekacīvaracetāpanaṃ upakataṃ hoti. Imehi mayaṃ paccekacīvaraṃ cetāpanehi paccekacīvarāni cetāpetvā atthānamaṃ bhikkhuṃ cīvarehi ajjhāti sameti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appāvarito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vata maṃ āyasmanto imehi paccekacīvaracetāpanehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā ajjhātītha upavasantā ekena te kalyāṇakamyataṃ upādeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhu paneva uddissa ricce viricce bhikkhū vā brāhmaṇo vā gahapatiko vā dutena cīvaracetāpanaṃ pahīneyya iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā atthānamaṃ bhikkhuṃ cīvarena ajjhātehi. Tesaṃ ce duttā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ ābhataṃ paṭiggaṇhātu āyasmā cīvaracetāpanante. Tena bhikkhunā so dutto evamassa vacanīyo: Na kho mayaṃ āvuso cīvaracetāpanaṃ paṭiggaṇhāma, cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma, kālena kappeyyanti. Ce duttā taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Atthi panāyasmato kacce veyyāvaccaṃ karoti cīvaratthikena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakāro niddisitabbo ārāmiko vā upāsako vā, eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccaṃ karoti. Ce duttā taṃ veyyāvaccakāraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya: Yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakāraṃ niddisi, saññatto samaye upasaṅkamatu āyasmā kālena cīvarena. ca tesañcetaṃ ceva rattena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakārā upasaṅkamitvā dvattikkhattuṃ ca te tapo sarittapo atha me āvuso cīvarena te dvattikkhattuṃ ca te yamino sariyamino taṃ cīvaraṃ appiṇṇapatteyya iccetaṃ kusalaṃ no ce appiṇṇapatteyya ceto kātuṃ pañcakkhattuṃ ca kātuṃ paramantaṃ bhūtena uddissa ṭhātabbaṃ ceto kātuṃ pañcakkhattuṃ ca kātuṃ paramantaṃ bhūtaṃ uddissa tiṭṭhamino taṃ cīvaraṃ appiṇṇapatteyya iccetaṃ kusalaṃ no ce appiṇṇapatteyya tato ce uttaraṃ viyamimino taṃ cīvaraṃ appiṇṇapatteyya nissaggiyā pācittiyaṃ. No ce appiṇṇapatteyya yatassa cīvaracetupaṇṇaṃ appetaṃ tattha samaṃ vigattabbaṃ duṭṭho vippahītabbo bhikkhuṃ uddissa cīvaracetupaṇṇaṃ pahīnatthānataṃ tassa bhikkhunā kiñci atthaṃ anupādeyyaṃ cetāyasmantaṃ ayaṃ tattha samijjhaṃ cīvaravaggo paṭhamā. Yo pana bhikkhu kasiññā missakaṃ santhataṃ kārapeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sattakallakkhanaṃ kārapeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā cīvara santhataṃ kārayamānena dvepi ke sattakalakkhanaṃ elakalomena āditappi tatiyaṃ udditthānaṃ catutthaṃ kuccariyānaṃ anaticci bhikkhu dvepi ke sattakalakkhanaṃ elakalomena catutthaṃ kuccariyānaṃ navaṃ santhataṃ kārapeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santhataṃ kārapetvā chappese niddharitabbaṃ orāne ce channaṃ vāsanaṃ avīsacchitvā ve aññaṃ navaṃ santhataṃ kārapeyya aññatra bhikkhusammatiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisīdena santhataṃ pana bhikkhunā kariyamānena purāṇasanthatassa samantassa katavitatthaṃ anaticci bhikkhu purāṇasanthatassa samantassa katavitatthaṃ navaṃ nisīdena santhataṃ kārapeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuno paneva adinnamakkhapāde panassa uppajjeyya ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbyāni paṭiggahetvā tiyojana paramaṃ sahatthā haritabbāni. Asante pahārake nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā elakalomena dhovapeyya ve rajjapeyya ve vijaṇapeyya ve nissaggiyaṃ. Yo pana bhikkhu cittaruparajataṃ uggaṇheyya ve uggaṇhapeyya ve opanayikatvīsatiyeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nīnapākārakaṃ rūpiyā saṃvohārasamāpajjeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nīnapākārakaṃ kāyavākāyaṃ nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Kosiyavaggo dutiyo. Dasaha paramaṃ atirekapattā theritabbo taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapañca pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ cetapeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhuparisāya nisajjitabbo yo ca tassa bhikkhuparisāya pattapariyantossa ca tassa bhikkhuno bhikkhu patto yāva pattena theritabbo te ayaṃ tattha samijjhaṃ. Yāni kho pana tāni kalyāṇānaṃ bhikkhūnaṃ parisāyāni yāni passaci nissayati theramatthu paṇītaṃ tāni paṭiggahetvā sattaha paramaṃ sannidhikārakaṃ paribhuñjitabbāni taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Missaseso pahānanti. Atha missaseso pahānanti katvā nivesetabbaṃ orāne ca missaseso pahānanti vassikasāṭikacīvaraṃ pariyeseyya pahānanti katvā niveseyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunsa kupito ācantapeyya ve nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaṃ sattaṃ viññāpetvā tattha viññūhi cīvaraṃ viññāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Gahapati ve gahapatani ve cīvaraṃ viññāpeyya tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito tattha viññū upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya idaṃ kho āvuso cīvaraṃ ayaṃ tañca karothāva te tañca appetañca suvītañca suppavāyitañca suvilipitañca suvitacittañca karotha appeva nirmāmeyyaṃ pe āyasmantānaṃ. Bhikkhavo dvāgañcamataṃ anupaṭitteyya antamaso vanavātamataṃ pe nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Dasahānikkataṃ katakattamiति paṇāma bhikkhunā paneva accekacīvaraṃ uppajjeyya accekamaññamānena bhikkhunā paṭiggahetvā yeva cīvarakārasamayā na kkhepetabbaṃ tato ce uttarena kappeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Upavassakampanākattika paṇāma senāsanāni sāsaṅkā sammadāni sampāditabbyāni bhikkhu senāsanesu viharantaṃ ākaṅkhamāno nūtanaṃ cīvaraṃ aññataraṃ cīvaraṃ antaraghārena kappeyya seyya ca tassa bhikkhunā kaccitvā paccayo tena cīvarena parimuntena bhikkhunā tena cīvarena upavasitabbaṃ tato ce uttaraṃ vipavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānasaṅkhikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Pattavaggo tatiyo. Uddhaṭṭhaṅgo āyasmato nissaggiyaṃ pācittiyadhammo. Tatthāyasmante pucchāmi kañcatha pārisuddhi. Dutiyampi pucchāmi kañcatha pārisuddhi. Tatiyampi pucchāmi kañcatha pārisuddhi. Pārisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Nissaggiyaṃ pācittiyaṃ niṭṭhitaṃ. Ime kho panāyasmanto dvenavuti pācittiyadhamme uddesaṃ āgacchante. Sampajānamusāvete pācittiyaṃ. Amāsāvete pācittiyaṃ. Bhikkhupasaññe pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ petassa dhammaṃ viceyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannena uttaradvirattatirattaṃ sahaseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu methukāmena sahaseyyaṃ Yo pana bhikkhu methukāmassa uttarassa pañcavijjāhetumaddeseyya aññatra viññūhi purisāvakahīnā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa āroceyya bhūtasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhusatetthullaṃ āpataṃ anupasampannassa aññatra bhikkhusammatiyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu pattavaṃ gaṇheyya vigaṇhabeyya ve pācittiyaṃ. Musāvādavaggo paṭhamo. Puttākimappattaṃ paccatthāya pācittiyaṃ. Aññavittake vihesake pācittiyaṃ. Ujjhāpanake khiyyanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ mañcaṃ ve pīṭhaṃ ve ajjhokāse santharitvā ve santharāpetvā ve tappakamantāni ve udariyāni udarāpeyya anabhujā ve gaccheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre seyyaṃ santharitvā ve santhārāpetvā ve tappakamantāni ve udariyāni udarāpeyya anabhujā ve gaccheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre cīnaṃ puppuvagataṃ bhikkhuṃ anupagaccha seyyaṃ pavisati so pakkamissatīti tatheva paccayaṃ katvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kuppito anatimāno saṅghikā vihāraṃ na ghāteyya ve na ghātabeyya ve. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre uparivehāsakuṭiyā āhaccapattakaṃ mañcaṃ ve pīṭhaṃ ve abhinisseceyya ve abhinipajjeyya ve pācittiyaṃ. Mohārakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kariyamānena yāva dviraggaṃ sahakaratthapanāya ālokasandhiparikammāya dvattiñjadānasapariyāya appahareti ṭhitena atthitattabbaṃ tato ce uttaraṃ appahareti bheditaṃ attidāheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīnaṃ sappāṇakaṃ sañceyya ve sañcāpeyya ve pācittiyaṃ. Bhūtakāmavaggo dutiyo. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyā āvateyya pācittiyaṃ. Sammatopi ce bhikkhu atthaṅgate sariye bhikkhuniyo āvateyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpasaññaṃ upasaṅkamitvā bhikkhuniyo āvateyya aññatra samayaṃ pācittiyaṃ. Tatiyaṃ samayo gilāni hoti bhikkhunī. Yo pana bhikkhu evaṃ vateyya Āmissahetu bhikkhu bhikkhuniyo āvattante, te pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikeyyo bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya aññatra parivārakā. Yo pana bhikkhu aññātikeyyo bhikkhuniyā cīvaraṃ sappeyyo ve sappipeyyo ve pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā antamasottamattārambhe aññatra sameyya pācittiyaṃ. Tatiyo samayo sattakaminiyo hoti maggosāsakasamato. Ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhaṃ saṃvidhiyya ekanevaṃ abhiroheyya uddhaṃkhiminaṃ ve adhokhiminaṃ ve Yo pana bhikkhu ciṇṇaṃ bhikkhunī paribbājitaṃ manamaddaṃ bhuñjeyya aññatra pubbe gihisamārambhe pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhaṃ ekaṃ ekāya raho niseccaṃ kappeyya. Āvattivaggā tatiyo. Akiḷiṇena bhikkhunā eko āvasathabbaṇḍo bhuñjitabbo, tato ce uttaraṃ bhuñjeyya pācittiyaṃ. Kaṇṇabhojane aññatra sameyya pācittiyaṃ. Cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo adinnagamanassamayo nivibhirohaṇasamayo mahāsamayo samaṇabhattasamayo ayaṃ tattha samayo. Paramparabhojane aññatra sameyya pācittiyaṃ. Cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo ayaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ paneva kulaṃ upagataṃ pūvehi ve manthehi ve abhihataṃ pavāreyya ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbe, tato ce uttaraṃ paṭiggaṇheyya pācittiyaṃ. Dvattipathapure paṭiggahetvā tato nīharatvā. Yo pana bhikkhu putā ve pavāritāti anantaratthaṃ khādanīyaṃ ve bhojanīyaṃ ve khādeyya ve bhuñjeyya ve pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ puttavaṃ pavāritaṃ anantarattena bhojanīyena ve abhihataṃ pavāreyya, handa bhikkhu khādavi bhuñjavi ti cinnaṃ āsadanapekkhabbo, tasmā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khādanīyaṃ ve bhuñjeyya ve pācittiyaṃ. Yīti kho pana tāni paṇītā bhojane nissayattaṃ navanītaṃ telaṃ madhu paṇītaṃ majjamāṃsaṃ khīraṃ dadhi. Yo pana bhikkhu evarūpāni paṇītā bhojanīyāni akiḷiṇo attano bhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu attanāmukhadvāreṇ āhāraṃ āhareyya aññatra udakataṃ tappuṇā pācittiyaṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu ācīlakassa ve bhojanīyaṃ ve dadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Eha vo sakkhe, mā ve nikkamaṃ ve paṇeyya, pavisassa mātetaṃ saddipetvā ve addipetvā ve uyyujeyya, gaccha vo so. Phasso hoti ekakasmiṃ kaṭṭhavīne, sañcā ve phasso hoti, te etadeva paccayaṃ karatvā aññaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane kule anupagacca niseccaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Niddukkhimena saddaṃ raho paricchane āsane niseccaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu niddukkhimena saddaṃ ekaṃ ekāya niseccaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimantitaṃ sabhattuṃ samaṇo santaṃ bhikkhuṃ anabhojjaṃ puribhattaṃ ve pacchābhattaṃ ve kulesu carantaṃ āpajjeyya aññatra sameyya pācittiyaṃ. Tatiyo samayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo. Akiḷiṇena bhikkhunā cātumāsapacchiyapavāraṇassa ṭhitapi aññatra punappavāraṇāya aññatra niccapavāraṇāya, tato ce uttaraṃ saddeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu uyyuttaṃ senādasanāya aññatra saddharūpapacchiyā pācittiyaṃ. Seyya ca tassa bhikkhuno kaccideva paccayo senāgamanāya dvirattatirattaṃ, tena bhikkhunā seneyya vasitabbaṃ, tato ce uttaraṃ vaseyya pācittiyaṃ. Dvirattatirattaṃ ce bhikkhu seneyya pelekaṃ ve senācuhaṃ ve anīkadasanaṃ ve gaccheyya pācittiyaṃ. Ācīlakavaggo pañcamo. Surāmerayapāne pācittiyaṃ. Aṅgulippādodake pācittiyaṃ. me pācittiyaṃ, anantariye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ pañcāpeyyāpācittiyaṃ, yo pana bhikkhu akileno vessavāno bhikkhu ca taṃ samādaheyya ve samādahāpeyya ve aññatra tathārūpapaccayyapācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu odanaṭṭhamhi sannīheyya ye aññatra samayappācittiyaṃ, tatthāyaṃ samayo tiyātho missa sesāgimhānadivasā na sā paṭhamo missa. Ye te aṭṭhatiyo missa uṇhasamayo pariḷāhasamayo gilānasamayo kammasamayo adinnakammanasamayo vitavuttisamayo ayamantasamayo. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaralābhena tuppannakaraṇānaṃ aññatra tuppannakaraṇaṃ ādittabbaṃ niraṃ vigatamaṃ vikālasamaṃ vi anatīci bhikkhu tānaṃ tuppannakaraṇānaṃ aññatra tuppannakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa ve bhikkhuniyā ve sakkamānāya ve sāmaṇerassa ve sāmaṇeriyā ve samaṃ cīvaraṃ vikappatvā āpuccatirāgaṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ ve cīvaraṃ ve nisetanaṃ ve sucikaraṃ ve kāyabandhanaṃ ve apanidheyya ve apanidhāpeyya ve antamaso hassa bhikkhuṃpi pācittiyaṃ. Sorapaneva kocchattha. Yo pana bhikkhu sañcicca pana jīvitaṃ voropeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīṇaṃ sampāṇakaṃ udakaṃ taṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīṇaṃ yathādhammaṃ nihātadhikaraṇaṃ punakammāya oghatiya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa cīṇaṃ duttaraṃ appattaṃ paṭicchadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīṇaṃ ūnavissativassaṃ puggalaṃ upasampādeyya so ca puggalo anupasampanno te ca bhikkhū gilāhitaṃ tasmā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīṇaṃ theyya sattena sattaṃ saṃvidheyya ekadinamekapattapaccayo antamaso kimmantaraṃpi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mithukimhīne saṃvidheyya ekadinamekapattapaccayo antamaso kimmantaraṃpi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya tathāhaṃ bhikkhave tathāhaṃ desitaṃ acintami yathā yame antarāyikathamiva taṃ bhikkhave tathā padesevāta antarāyāya te so bhikkhu bhikkhuṃ evamassa vacanīyo me āyasmā bhagavantaṃ abhicchekkaṇehi sādhu bhagavato abhikkaṇanehi bhikkhave evaṃ vadeyya anekapariyāyena āvuso antarāyikathamiva taṃ bhikkhave taṃ alañca pāṇati padesevāta antarāyāya te evañca so bhikkhu bhikkhuṃ vacameno tatheva paggaṇheyya so bhikkhu bhikkhuṃ yāva tatiyaṃ samanupassitabbo tassa paṭinissaggiyā yāva tatiyañca samanupassiyamāno acetaṃ kusalāno ca paṭinissajjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīṇaṃ tathā akattanudhammena taṃ tatthaṃ appaṭinissaṭṭhena sattaṃ sambhuñjeyya ve saṃvaseyya ve sahavesiyā kappeyya pācittiyaṃ. Samaṇatesaṃ bhikkhū evaṃ vadeyya acintami yathā yame antarāyikathamiva taṃ bhikkhave tathā padesevāta niraṃ antarāyāya te so samaṇatesaṃ bhikkhu evamassa vacanīyo me āvuso samaṇatesa evaṃ avacāmi bhagavantaṃ abhicchekkaṇehi sādhu bhagavato abhikkaṇanehi bhikkhave evaṃ vadeyya anekapariyāyena āvuso samaṇatesa antarāyikathamiva taṃ bhikkhave taṃ alañca pāṇati padesevāta antarāyāya te evañca so samaṇatesaṃ bhikkhu vacameno tatheva paggaṇheyya so samaṇatesaṃ bhikkhu evamassa vacanīyo ajjatagge te āvuso samaṇatesa no ceva so bhikkhave satthā appaṭisettabbo yampi caññe samaṇatesa labhante bhikkhuhi sataṃ dverattaṃ tirattaṃ sahaseyyaṃ sabbadena tathācāraparivinassanti. Yo pana bhikkhu cīṇaṃ tathā nisetaṃ samaṇatesa upalāpeyya ve upaṭṭhapeyya ve sambhuñjeyya ve sahavesiyā kappeyya pācittiyaṃ. Sappāṇakavā kocchattha. Yo pana bhikkhu bhikkhuhi sahatthamigaṃ vacameno evaṃ vadeyya na tvāhaṃ āvuso etasmā sakkapaṭisevisāmi vinayaddharaṃ paribhujjāmīti pācittiyaṃ. Sakkamaṇena bhikkhave bhikkhunā aññātabbaṃ paribhujjitabbaṃ paripañhitabbaṃ ayaṃ tattha samiccaṃ. Yo pana bhikkhu pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya kampaṇimhe yāvadeva kukkucciyaṃ viheseyya vilaggeyya saṃvattanti te sakkapattavivaraṇake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anavaddiṃsaṃ pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya Ayaṃ bhikkhave dhammo sātāgataṃ sātāpariyappāno anvaḍḍhamesam uddesaṃ ācakkhate. Taṃ ce bhikkhu aññe bhikkhū cāna yoniso na pubbaṃ iminā bhikkhunā dvattikkhattuṃ pātimokkhe. Bhayyo tena ca tassa bhikkhunā aññāṇakena mutте aṭṭhayañca tattha āpataṃ āpanno. Taṃ ce yathā dhammo kāretabbo uttare ca samūho āropitabbo. Yaṃ tvaṃ pātimokkhe uddesametenaṃ sādhukaṃ atthaṃ katvā manasikaṃ raseti, idaṃ tasmā mohana ke pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhassa kuppito anattamano pahāraṃ dateyyam. Yo pana bhikkhu bhikkhassa kuppito anattamano talasattakaṃ ugghariya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅgītisesena anuddhaṃseyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhusaṃ etesa muhuttampe apāsu bhavissatīti etadeva paccayaṃ katvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ bhaṇḍanacetanaṃ kalahacetanaṃ yaṃ ime pana sante taṃ sossāmīti etadeva paccayaṃ katvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ datvā pacchāgayha na dhammaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vinajjhayagāthāyaṃ vattamānāya chandaṃ adatvā uddiyesa na pakkāmeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ datvā pacchāgayha na dhammaṃ. Yathā santo taṃ bhikkhu saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇāmentīti pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīnaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ puggalassaṃ. Sahadhammikā vaggo aṭṭhamo. Yo pana bhikkhu raññogatiyā samuddepi sattassa anakkhattarijjake anakkhattarattanake pubbe appaṭisaṃviditaṃ attakāmeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ viratanasamathaṃ vī aññatra ajjhirāmeva uggaṇhāpeyya ve pācittiyaṃ. Ratanaṃ ve pana bhikkhu na ratanasamathaṃ vī ajjhirāmeva ajjhevasattheva uggahetvā vī na kkhipitabbaṃ yassa bhavissati so harissatīti ayaṃ tattha samīcaṃ. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anapajjhaṃ vikalakāmaṃ bhaviseyya aññatra tathārūpaṃ karaṇīyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu addhemayaṃ vī dantamayaṃ vī visāṇamayaṃ vī kārapeyya bhedanakaṃ pācittiyaṃ. Na vaṃ pana bhikkhu nāmañcaṃ vī bhedaṃ vī kariyamānena addhaṅgulapatakaṃ aññatra hethameyya anaññeyyaṭṭhaṃ attakāmayato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ vī bhedaṃ vī tūlonaddhaṃ kārapeyya uddelanakaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā tikkassa dvevidattiyo tiyā tattassa vidatthitaṃ attakāmayato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Khandhaparichchhedaṃ pana bhikkhunā kariyamānena pamāṇikā kāritabbā tadetaṃ pamāṇaṃ. Taṃ attakāmayato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Vassikasāṭikaṃ pana bhikkhunā kariyamānena pamāṇikā kāritabbā tadetaṃ pamāṇaṃ tikkassa cha vidattiyo tiriyaṃ adhatteyyā taṃ attakāmayato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sugatacivarapamāṇaṃ cīvaraṃ kārapeyya atirekaṃ vī chedanakaṃ pācittiyaṃ. Sugatacivarapamāṇaṃ tikkassa nava vidattiyo sugatavidattiyo taṃ attakāmayato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Idaṃ sugatacivarapamāṇaṃ uddiṭṭhaṃ āyasmanto dvenavuti pācittiyātho me. Tatthāyasmante pucchāmi kañcittha parisuddhi. Dutiyampi pucchāmi kañcittha parisuddhi. Tatiyampi pucchāmi kañcittha parisuddhi. Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī evametaṃ dhārayāmi. Pācittiyā niṭṭhitaṃ. Ime kho panāyasmanto cattāro paridesanīyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā antaragharaṃ sahatthā paṭiggahetvā khadeyya vā bhuñjeyya vā paridesetabbaṃ tena bhikkhunā girihaṃ āvusohamhaṃ apaccaṃ. Pana veggulesu nimantitabbañcanti tatra ce bhikkhū neva sesāmena rūpāṭṭhitā honti idha suppaṭiṭṭhā idha attananti tathete hi bhikkhū esā bhikkhunī apasā saṅghattetapi. Yebhuyyena bhikkhū pañcasate Yebhuyyena bhikkhū pañcasate pāṭidesetabbe, tehi bhikkhū ekirahaṃ āvasathammaṃ abhisamāya asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ pāṭidesemāti. Yepi kho pana tāni Yo pana bhikkhu sekkhasammadeso gilānesu pubbe animantito agilāno khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā saha tappatake hitvā khādeyya vā bhuñjeyya vā pāṭidesetabbe. Āvasathammaṃ abhisamāya asappāyaṃ taṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ pāṭidesemāti. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni ca saṅghasammatāni sampāṭipaññāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharantaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā saha agilāno khādeyya vā bhuñjeyya vā pāṭidesetabbe, tena bhikkhunā gilānaṃ āvasathammaṃ abhisamāya asappāyaṃ pāṭidesanīyaṃ, taṃ pāṭidesemāti. Uddiṭṭhaṃ kho āyasmanto cattāro pāṭidesanīyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pāṭidesanīyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto pañcasate tesakhiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Parimaṇḍalāni visessamiti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ parūpesamiti sikkhā karaṇīyā. Sappurichānantarakārikāmisamiti sikkhā karaṇīyā. Sappurichānantarakāre nisīdisamiti sikkhā karaṇīyā. Sosaṃvuttānantarakārikāmisamiti sikkhā karaṇīyā. Sosaṃvuttānantarakāre nisīdisamiti sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhuantarakārikāmisamiti sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhuantarakāre nisīdisamiti sikkhā karaṇīyā. Na okkhittakārantarakārikāmisamiti sikkhā karaṇīyā. Na okkhittakārantarakāre nisīdisamiti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalavaggo paṭhamo. Na ujjhācikāyantarakāre samiti sikkhā karaṇīyā. Na ujjhācikāyantarakāre nisīdisamiti sikkhā karaṇīyā. Apasatthantarakārikāmisamiti sikkhā karaṇīyā. Apasatthantarakāre nisīdisamiti sikkhā karaṇīyā. Na kāyapacchālakantarakārikāmisamiti sikkhā karaṇīyā. Na kāyapacchālakantarakāre nisīdisamiti sikkhā karaṇīyā. Na bāhupacchālakantarakārikāmisamiti sikkhā karaṇīyā. Na bāhupacchālakantarakāre nisīdisamiti sikkhā karaṇīyā. Na sīsapacchālakantarakārikāmisamiti sikkhā karaṇīyā. Na sīsapacchālakantarakāre nisīdisamiti sikkhā karaṇīyā. Ujjhācikāvaggo dutiyo. Na gabbhagatāntarakārikāmisamiti sikkhā karaṇīyā. Na gabbhagataṃ nisīdisamiti sikkhā karaṇīyā. Na okkantitāntarakārikāmisamiti sikkhā karaṇīyā. Na okkantitāntarakāre nisīdisamiti sikkhā karaṇīyā. Na okkantikāyantarakārikāmisamiti sikkhā karaṇīyā. Na pallatthikāyantarakāre nisīdisamiti sikkhā karaṇīyā. Chabbīsati sarūpā. Sakkaccaṃ pana padaṃ paṭiggahesamiti sikkhā karaṇīyā. Padasaññī pana padaṃ paṭiggahesamiti sikkhā karaṇīyā. Samāsūpakaṃ pana padaṃ paṭiggahesamiti sikkhā karaṇīyā. Samādiṭṭhikaṃ pana padaṃ paṭiggahesamiti sikkhā karaṇīyā. Sakkaccaṃ pana padaṃ bhuñjisamiti sikkhā karaṇīyā. Padasaññī pana padaṃ bhuñjisamiti sikkhā karaṇīyā. Sabbadinnaṃ pana padaṃ bhuñjisamiti sikkhā karaṇīyā. Samāsūpakaṃ bhuñjisamiti sikkhā karaṇīyā. Na dvipadaṃ amatatvā pana padaṃ bhuñjisamiti sikkhā karaṇīyā. Na soppaṃ vippañjanaṃ vā attavāya paṭicchade samebhiyo pariyātaṃ upādiyati sikkhā karaṇīyā. Na soppaṃ vippañjanaṃ vā agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjisamiti sikkhā karaṇīyā. Na ujjhānasaññī paresaṃ padaṃ ullokesamiti sikkhā karaṇīyā. Nete mahantaṃ pallaṅkaresamiti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ ālopaṅkaresamiti sikkhā karaṇīyā. Gabbhakavaggo tatiyo. Catuttho. Na anāhaṭe kappale mukhadvāraṃ vivaresamiti sikkhā karaṇīyā. Na bhuñjamāno sabdaṃ addhaṃ mukhe pakkhipesamiti sikkhā karaṇīyā. Kappale na mukhena byāharesamiti sikkhā karaṇīyā. Na paṇḍuke pakaṃ bhuñjisamiti sikkhā karaṇīyā. Na kappaḷavacchedakaṃ bhuñjisamiti sikkhā karaṇīyā. Na āvakkhānakārakaṃ bhuñjisamiti sikkhā karaṇīyā. Na hatthanodonakaṃ bhuñjisamiti sikkhā karaṇīyā. Na saddavācchedamiti sikkhā karaṇīyā. Na cakkhujjhaggukārakaṃ bhuñjisamiti sikkhā karaṇīyā. Catūkārakaṃ karaṇīyā Soḷasakārakaṃ bhuñjissāmīti sekkhā karaṇīyā. Na hatthaniruhakaṃ bhuñjissāmīti sekkhā karaṇīyā. Na pādaniruhakaṃ karaṇīyā. Na otaniruhakaṃ bhuñjissāmīti sekkhā karaṇīyā. Na sāmīcena hatthena pānīyathālakaṃ parigahessāmīti sekkhā karaṇīyā. Na saccatakaṃ pattadhāvanaṃ antaraghare chādessāmīti sekkhā karaṇīyā. Samataṃ sabhojanapānesa pānesa akālena saddhammaṃ desessāmi. Na tānapānesa akālena saddhammaṃ desessāmīti sekkhā karaṇīyā. Na satthapānesa akālena dhammaṃ desessāmīti sekkhā karaṇīyā. Na ābudhapānesa desessāmīti sekkhā karaṇīyā. Soḷasaro veggo yathā. Na pādukārūḷhassa akālena saddhammaṃ desessāmīti sekkhā karaṇīyā. Na upāhanārūḷhassa akālena saddhammaṃ desessāmīti sekkhā karaṇīyā. Na yānagatassa akālena saddhammaṃ desessāmīti sekkhā karaṇīyā. Na sayanagatassa akālena saddhammaṃ desessāmīti sekkhā karaṇīyā. Na kāyanissannassa akālena saddhammaṃ desessāmīti sekkhā karaṇīyā. Na veṭhitasesassa akālena saddhammaṃ desessāmīti sekkhā karaṇīyā. Na okkantitasesassa akālena saddhammaṃ desessāmīti sekkhā karaṇīyā. Na chameyya nisīdatvā āsane nissannassa akālena saddhammaṃ desessāmīti sekkhā karaṇīyā. Na nīce āsane nisīdatvā akālena saddhammaṃ desessāmīti sekkhā karaṇīyā. Na ṭhitā nissannassa akālena saddhammaṃ desessāmīti sekkhā karaṇīyā. Na paccañto gacchanto purato gacchantassa akālena saddhammaṃ desessāmīti sekkhā karaṇīyā. Na appathena gacchanto pathena gacchantassa akālena saddhammaṃ desessāmīti sekkhā karaṇīyā. Dvārattha na ṭhitā agilāno uccāraṃ vippasāvaṃ vikāresāmīti sekkhā karaṇīyā. Na harate agilāno uccāraṃ vippasāvaṃ vikālaṃ vikāresāmīti sekkhā karaṇīyā. Na udake agilāno uccāraṃ vippasāvaṃ vikālaṃ vikāresāmīti sekkhā karaṇīyā. Tayo paggaṇakā na ṭhitā pādukavekkho saddhammo uddhaṭṭhako āyasmanto pañcasatete sekkheyya dhamme. Dutiyampi pucchāmi kaccittha pārisuddhi? Tatiyampi pucchāmi kaccittha pārisuddhi? Pārisuddhetthāyasmanto sekkheyya na ṭhitā. Ime kho panāyasmanto satta adhikaraṇasamathāto me uddesaṃ āgacchanti. Uppanno pana naṃ adhikaraṇaṃ samathāya upasamāya sammukhāvinayo detabbo, sattevinayo detabbo, amūḷhavinayo detabbo, padaññāya kāretabbaṃ yebhuyyasikā, tena vata rakkhatha. Uddhaṭṭhako āyasmanto satta adhikaraṇasamathāto me āyasmante pucchāmi kaccittha pārisuddhi? Dutiyampi pucchāmi kaccittha pārisuddhi? Kaccittha pārisuddhi? Pārisuddhetthāyasmanto tasmā taṇhā evametaṃ dhārayāmi. Adhikaraṇasamathāto me na ṭhitā. Uddhaṭṭhako āyasmanto nitinnaṃ uddiṭṭhā cattāro pārājikā dhammā. Uddiṭṭhā dve aniyatā dhammā. Uddiṭṭhā daṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā. Uddiṭṭhā dve nāvutte pācittiyā dhammā. Uddiṭṭhā cattāro paricchetāniyā dhammā. Uddiṭṭhā pañcasate sekkheyya dhammā. Uddiṭṭhā satta adhikaraṇasamathā dhammā. Tassa bhagavato sātāgataṃ sātāpariyāpannaṃ anvaḍḍhāmesaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva sammako vaḍḍharati sā na ṭhitā. Bhikkhupāṭimokkhaṃ na ṭhitaṃ. Yo cāvaṃ navayanīti sarakkhati kho kāṇaṃ evaṃ sīlaṃ ajīnanto. Puggalūnaṃ rājā puggalū បាន យ៉ាងណាមិញ? Bhikkhunūnaṃ rājā siddhi saṃyutto សោ ដំណេកបាន យ៉ាងនោះដែរ? Pamodamhi ca suttante abhidhamme ca dvādese vinaye avinaddhamhi. បើទោះជាព្រះសូត្រ និងព្រះអភិធម្មសប្បុរសណាស់ទៅហើយ តែបើព្រះវិន័យមិនទាន់វិន័យនៅឡើយទេ ព្រះសាសនាឈ្មោះថាតថេតទៅទៀតបាន Bhavatu sabbamaṅgalaṃ. មង្គលទាំងពួង ចូលមានដល់អ្នក Rakkhantu sabbadevatā. សូមទេវតាទាំងអស់បីបាញ់រក្សានៅអ្នកសព្វពុទ្ធានុភាវេន ដោយអានុភាពនៃព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់រាល់ព្រះអង្គ Sabbadhammānubhāvena ដោយអានុភាពនៃព្រះធម៌ទាំងពួង Sabbasaṅghānubbhāvena ដោយអានុភាពនៃព្រះសង្ឃទាំង ปวง สัตถิยาสัตว์ ให้แผ่แผ่นแต่แต่สวงสนายทั้งหลาย จงมีดองแนวอ้อยบ้านสอบกาสอบเว